Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttu uggwá breaking news hísafe onorar muntu házir ówa giyé. Zibá niki ARSA r chief Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi hoóde ibáre, ziín niki íbar hélaf kes ókkol kúille, iínor babote zibá Koksabazar elaka Bandorbonor kúror mare házir goríbar agottún íbaye midiya ókkolore boyan ó diyé. Baade kúror mare 7 tarík Epril 2025 or din Abu Ammar Jununire kúror mare házir goijjé. Ziín niki fulic ókkol asé, itarar torfóttun, Sitangottún endilla, Sitangor ziyólottún furafur safety security diyóre, ibáre bulletproof jacket fiñdáiye baade, matár mare tikka fiñdáiye baade, ibáre Koksabazaror ziyán Bandorbon asé, Bandorbonor ziyán district court asé, yíanor mare házir goijjé. Ar district court or ziín niki magistrate asé, judge zibá niki asé, ibár nam Arun Pal, zibá niki asé, híba adda senior judicial magistrate Bandorbonor ziín niki asé, itarar torfóttun híbar hélaf diyán kes, uggwá rape ore maijje buli hoi, rape uggwá zohóm óiye hoi, hí akkada kes, ar uggwá DGFI r uggwá zimmadar squadron leader Rizwan Rashidi buli hoi zibá niki asé, itara dunú zonor hélaf. Endilla ziín niki ítara dunú zonore ubáre maijjé, ibáre zohóm goijjé en hoiyóre ziín niki kes diyé alok alok, diyán kesor ziín niki mawalat ókkol asé, inor babote fulice submit goijjé, baade ítarar lawyer ókkol yó endilla sual juwab goijjé, ar defense lawyer or torfóttun Abu Ammar Jununilla zaminor dorhás goilleyó, ziín niki judge ókkol asé, itara zaminore reject goríyore Bandorbonor ziyólhánar mare Abu Ammar Jununire foóñsai diyé dé yíanore Bangladecor hóboror mare leikké dé yíanore yó zanai. Ar ziín niki fulic ókkol asé, Abu Ammar Jununire zibá niki golot kes ókkol dáille iín tará furafur goríyore implement goríbolla kucíc ókkol gorédde dahá zar. Ar híbare zamin maiggé dé yíanore edda reject goijjé. Ar híbare mozbuti security diyóre endilla garir mare tuillé dé dahá giyé. Ar híbare endilla Dhakattún ekkada góror mare keriya tákito, íba dawa ocúd giyé dé héttu dóronor baade íbare 10 dinolla remand ot loiyóre endilla Sitangot ainné, Sitangottú ehón ziyán niki Bandorbon asé, Bandorbonor kúror mare tuliyóre baade íbare ziín niki sual juwab ókkol gorá foré, iínor babote fulicor torfóttun mone hoóde endilla kes ókkol banaiyóre kúror mare submit goijjé, kúre kes híinore saiyóre híbar zaminore ki goijjé, reject goijjé, yáni zamin kobul no goré. Ar ziín niki midiya ókkol asé, itarar torfóttun kúrot tulibar age edda baade kúrottún baire baade endilla duibar sual juwab ókkol goijjé. Foila kúrottún uribar cómare midiya ókkole lof faiyóre sual goijjé dé héçe, íbaye ken asó fusár loiyé salam diyé, baade salamor juwab diyé, baade alhamdulillah añí gom así, ar fura Ruáingga gom tákiba, ar beggúne dua goríyo, ar hás goríyore Bangladecor interim government or zibá niki Doctor Muhammad Yunus asé, íbar torfóttun Ruáingga koumolla mehénnot gorédde híanolla buliyóre hás gorí fura Ruáinggaye Doctor Muhammad Yunusolla buliyóre dua goríbolla Abu Ammar Jununir torfóttun dorhás Ruáingga koumore goijjé, ar hár ekzonolla dua goríbolla hoiyé. Ar híbaye ahérittu hoiyé dé Ruáingga koume Arkanor zomin faibo. Rohingya koume ehón Arkanor zomin faibo ar yiánor mazé honó cók cúba nái, Allaye Rohingya koumore Arkanor zomin dibo, en hoiyóre íbar torfóttun hoiyé. Ar kessú sual goijjé dé, eçé hínor juab dito no de, fulice bodor goríyore garir mazé golai felaiyé. Ar video íba añára no tuli di kiyólla hoilé ar zonor video añára tuli dóite gile copyright maribo. Ehái Abu Ammar Jununire ziín niki DGFI r uggúa squadron leader Rizwan Rushdi zibá niki hoó, ibá tará uggúa anti drug operation zero point ot mazé goijjé dé, ziín niki Tomburur border Naikkonsuri Bandorbonot mazé goijjé dé, héçe uggúa DGFI r zimmadar moijjé dé hín. Híanor kes baade arekkada rep uggúa zohóm óiye dé Naikkonsuri police station ot mazé endilla kes register goijjíl dé hían. E duiyán kesore ibá ítarar torfóttun endilla court ot mazé sual juab goijjé dé yíanor iyót dahá giyé. Ar endilla ziín niki fulic ókkol asé ítarar torfóttun endilla court ot mazé hotábattára hoiyé, sual juab goijjé, baade reject goríyore aró ódode investigation goríbolla buliyore Abu Ammar Jununire Bandorbonor jeolhánar mazé foóñsai diyé buli hoiyore endilla Bangladecor hóboror mazé lekí dé yíanore zana giyé. Yíanolla hár uggúa Rohingyaye zibá niki Rohingyar leader Abu Ammar Jununi asé, ibáre eri dibolla ar ibá bair óiyore izzotor sáte fura koumor ziyán niki fohór asé, Rohingya koumor azadir ham asé, yíanore gorí faribólla hár ekzone Allattún dua goríba buli acá gorí. Añí eddúror mazé bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.